האלטן מיר דף ו' עמוד ב', אמר רב הלכה כרבי יהושע בן קרחה, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכי' עליו השלום, מיינע טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה. So, since it's אגדתא, ס'איז גרויסע בלעטער, we'll put it on speed time and a half, מ'וועט אנהייבן פארן. So, רב האט גע'פסק'נט א הלכה אין די מחלוקת אין די ברייתא. מעג מען מאכן א פשרה? איז א מצוה צו מאכן א פשרה? איז עס מותר צו מאכן א פשרה? וואס איז עס? זאגט די גמרא, אמר רב, הלכה כרבי יהושע בן קרחה, וואס ער האלט אז ס'איז א מצוה צו מאכן א פשרה. ס'איז בערך פיר שורות פון אונטן, אז ס'איז א מצוה צו מאכן א פשרה. פרעגט די גמרא, איני, כ'וועל דיך ווייזן אז דאס קען נישט זיין די שיטה פון רב. פארוואס? והא רב הונא תלמידיה דרב הוה, רב הונא איז געווען א תלמיד פון רב, כי הוו אתו לקמיה דרב הונא ווען די בעלי הדין זענען געקומען פאר רב הונא פאר דין תורה, אמר להו האט ער זיי געפרעגט, אי דינא בעיתו ווילט עטץ האבן א הלכה למעשה straight cut דין, אי פשרה בעיתו אדער עטץ ווילטס א פשרה, so אויב רב וואס זאגט אז ס'איז א מצוה צו מאכן א פשרה פארוואס וואלט זיין תלמיד רב הונא געזאגט אז you have a choice to do however you want it אדער א פשרה אדער א דין? זאגט די גמרא מאי מצוה נמי דקאמר רבי יהושע בן קרחה ווען רבי יהושע בן קרחה זאגט אז א מצוה, וואס מיינט ער מיט דעם צו זאגן? מיינט נישט אז די דיינים זאלן try ען צו מאכן א פשרה אפילו זיי ווילן נישט, נאר וואס דען? ז' עמוד א', מצוה למימרא להו ס'איז א מצוה מען זאל זאגן פאר די בעל דין פאר מען הייבט אן, you have a choice, אי דינא בעיתו אי פשרה בעיתו but you can do whatever you want, even though זיי האבן געוואלט קומען פאר דין תורה זאגט מען זיי you have the option of א פשרה יעצט מאך א decision ווי אזוי דו ווילסט. פרעגט די גמרא אויב אזוי דאן מוז רבי יהושע בן קרחה היינו תנא קמא איז exactly די זעלבע זאך ווי די תנא קמא פון די ברייתא וואס האלט אויכעט אז דו האסט א choice ס'איז א רשות צו מאכן א פשרה לויט די תירוץ רבי יהושע בן קרחה האלט אויך ס'איז נישט קיין מצוה נאר צו פרעגן טאמער דו ווילסט א פשרה אדער דו ווילסט האבן דין אויב אזוי וואס איז די חילוק צווישן תנא קמא און רבי יהושע בן קרחה זאגט די גמרא איכא בינייהו ס'איז דא א חילוק מצוה דאס הייסט די חילוק גייט זיין טאמער ס'איז א מצוה צו מאכן א פשרה פאר די בעלי דין that they have a obligation to try צו מאכן א פשרה, און רבי יהושע בן קרחה סבר מצוה איז א מצוה, דאס הייסט צו פרעגן טאמער דו ווילסט א פשרה, תנא קמא סבר דו מוזט נישט פרעגן, רשות היא, ס'איז א מצוה, די מצוה איז נישט אז א כלי דער זאל מאכן א פשרה, נאר you have a choice, offer פאר זיי, דו האסט רשות צו choose ן ווי אזוי דו ווילסט. אויב אזוי פרעגט די גמרא איז די תנא קמא היינו רבי שמעון בן מנסיא, מיר זאגן אז די רבי שמעון בן מנסיא האט אויך געזאגט שניים שבאו לפני דין אתה רשאי, דו מעגסט זאגן גייטס מאכטס א פשרה, ס'איז א רשות, אויב אזוי וואס איז די חילוק צווישן די תנא קמא רבי שמעון בן מנסיא, זאגט די גמרא איכא בינייהו די חילוק גייט זיין משתשמע דבריהן, איינמאל דו האסט שוין אויסגעהערט ביידע צדדים, ואתה יודע להיכן הדין נוטה, דו ווייסט שוין ווי אזוי דו גייסט פסק'נען, אי אתה רשאי לומר להן טארסטו שוין נישט זאגן צועו בצעו, לויט די תנא קמא, אפילו די דיין האט שוין געהערט די טענות און ער ווייסט שוין בערך ווי אזוי ער גייט פסק'נען ביז די actual גמר הדין, קען ער נאך אלץ offer ן א פשרה. לויט רבי שמעון בן מנסיא אויף איינמאל האסט שוין געהערט די טענות און דו ווייסט שוין וועלכע זייט דו גייסט גיין, טארסטו שוין נישט מאכן קיין פשרות. קומט אויס אונז האבן מיר פיר שיטות. רבי יהושע בן קרחה געהאלטן ס'איז א מצוה צו מאכן א פשרה, in other words, צו פרעגן די בעל דין דו ווילסט א פשרה אדער דו ווילסט א דין, און טאמער זיי זענען מסכים צו מאכן א פשרה זאל מען אזוי טון, and that's only until די גמר הדין. ביז די גמר הדין קען מען נאך decide ן צו מאכן א פשרה. די צווייטע שיטה איז די תנא קמא האלט דו האסט א choice, דו מעגסט פרעגן די בעל דין טאמער דו ווילסט א פשרה, און מאכן א פשרה אפילו אויב ס'איז משמע, האסט שוין געהערט די ווערטער פון זיי, דו ווייסט שוין וויאזוי דו גייסט פסק'נען, but איינמאל מ'האט שוין געענדיגט די דין טארסטו שוין נישט מאכן קיין פשרה. די דריטע שיטה איז רבי שמעון בן מנסיא האלט דו האסט א choice, האסט רשות צו offer ן א פשרה אבער איינמאל האסט שוין אויסגעהערט די טענות, דו ווייסט שוין וועלכע זייט דו גייסט גיין, טארסטו נישט מאכן קיין פשרה. די פערדע שיטה איז רבי אליעזר, די זון פון רבי יוסי הגלילי וואס האלט מען טאר נישט מאכן די פשרה פון ווען מען קומט אריין אין בית דין מיטן חשבון פון גיין צו דין תורה, דאמאלס טאר מען שוין נישט מאכן קיין פשרה. פאר מען קומט אריין אין בית דין קענסטו נאך offer ן א פשרה אבער נישט נאכדעם. שטייט ווייטער אין די ברייתא, מען האט גע'דרש'נט ובוצע די פסוק ובוצע ברך נאץ השם, האט מען געהאט דריי פירושים, די ערשטע איז דער וואס מאכט א פשרה, די צווייטע אז ס'איז מרמז אויף יהודה וואס ער האט געזאגט מה בצע אז מ'וועט הרג'נען יוסף, number three איינער וואס גנב'עט און נאכדעם מאכט א ברכה אויף דעם, ס'איז א מצוה הבאה בעבירה, רעגט ער אויף די אייבערשטער מיט זיין ברכה, און יעצט גייט די גמרא ברענגען א פערדע פשט, זאגט די גמרא די דריי דערמאנטע שיטות ופליגי קריגן זיך אויף די תנא פון א צווייטע ברייתא, דרב תנחום בר חנילאי, דאמר רב תנחום בר חנילאי, לא נאמר מקרא זה, דער פסוק פון ובוצע ברך נאץ השם איז נאר געזאגט געווארן אלא כנגד מעשה העגל די מעשה פון די עגל, שנאמר וואס עס שטייט דארטן, וירא אהרן, אהרן האט געזען וואס טוט זיך אז מען וויל בויען די עגל, ויבן מזבח לפניו, האט מען גע'דרש'נט, מה ראה, וואס האט אהרן געזען, וירא אהרן, וואס האט ער געזען, אמר רבי בנימין בר יפת, אמר רבי אלעזר, ראה חור שזביח לפניו, ער האט געזען זיין nephew, די זון פון מרים, חור, ווי ער האט גע'שחט'ן, מען האט אים גע'הרג'עט, די כלל ישראל האט אים גע'הרג'עט ווייל ער האט נישט געוואלט מאכן די עגל, און מען דרש'נט די פסוק. ויבן מזבח לפניו, דרש'נט מען כאילו ס'וואלט געשטאנען ויבן מזביח לפניו, ער האט פארשטאנען פון דעם וואס דער געהארגעטער חור איז געלעגן דארט און האט נישט געוואלט מיטארבעטן מיט די עגל, אז ער איז געהארגעט געווארן, האט אהרן געזאגט, אמר, אי לא שמענא להו השתא, אויב איך גיי נישט יעצט אויסהערן, עבדי לי כדעבדו בחור, גייט מען טון צו מיר אזוי ווי מען האט געטון צו חור און מען גייט הרג'נען אויך אהרן, און מקיים בי, און מיט דעם וואס מען גייט הרג'נען אהרן, גייט מקיים ווערן א צווייטע פסוק וואס שטייט אין איכה, אם יהרג במקדש השם כהן ונביא, אהרן איז דאך געווען סיי א כהן סיי א נביא, ווייל אין מדרש רבה שטייט אז אהרן האט געזאגט, וואס זאל איך טון, ווייל למעשה האט מען געהארגעט חור און ער איז געווען א נביא, יעצט אויב מען גייט הרג'נען אהרן גייט מען הרג'ן וואס ער איז אויך א כהן גייט מקיים ווערן ביידע זאכן, אם יהרג במקדש השם כהן ונביא גייט מקיים ווערן די זאך וואס שטייט ווייטער מיד הן גולן אז דער חורבן איז געקומען, ולא הויא להו תקנתא לעולם, טאמער וועט מען זינדיגן מיט אזא הארבע עבירה וועט שוין נישט זיין קיין תקנות, עס וועט שוין נישט העלפן קיין תשובה, ווייל למעשה אזוי איז געווען ביי די חורבן, מען האט געהארגעט זכריה בן יהוידע, ער איז געווען א כהן, ער איז אויך געווען א נביא, און פאר דעם איז געקומען דער חורבן, אויב אזוי גייט נישט העלפן קיין תשובה, האט אהרן געזאגט, מוטב דליעבד לעגל, בעסער זאלן זיי טון די עגל, אפשר הויא להו תקנתא בתשובה, eventually וועלן זיי נאך צוקומען קיין צו תשובה, ממילא האט ער מורה היתר געווען און ער האט געמאכט די עגל. נאר די פסק וואס אהרן האט דא געטון איז בעצם געווען א פשרה, אהרן האט געמאכט א חשבון צווישן זיך און זיך אליינס, און ער האט געמאכט א פשרה אז ס'איז בעסער מ'זאל טון א עבירה וואס איז שייך א תשובה, ווי איידער א עבירה וואס וועט נישט זיין קיין תשובה, און די פסוק זאגט I'm not happy with that. ובוצע, אהרן הכהן דער וואס האט געמאכט די פשרה, בירך, ניאץ השם מיט דעם האט ער אויפגערעגט די אייבערשטער. מאירי זאגט אויך אזוי, even though מ'זעט פשרה לגבי דיני ממונות, ווען ס'קומט צו איסור והיתר איז נישטא קיין פשרות, א דיין קען נישט זאגן, זאל ער בעסער עובר זיין א קלענערע עבירה, ער זאל נישט עובר זיין א גרעסערע עבירה, מאך נישט די סארט חשבונות, טאמער ס'איז אסור זאג אז ס'איז אסור, stop אים and don't let him do it. ס'איז ידוע דער סאטמאר רב זכרונו לברכה האט געזאגט, פארוואס האט מען מתקן געווען חושן משפט אלס די פערדע חלק פון שלחן ערוך? אפשר וואלט די סברה געווען מען זאל מתקן זיין חושן משפט אלס חלק א', מען דינט מיט דיני ממונות, ס'איז זאכן וואס מענטשן טוען זעקס טעג א וואך, זיבן טעג א וואך, דער וואס האלט זיך נישט איין ביים רעדן, ביים ליינען, על כל פנים ס'איז זאכן וואס נוגע בכל יום תמיד, פארוואס איז עס די לעצטע חלק? האט ער געזאגט אין חושן משפט זעט מען אזוי ווי מען זעט דא, ס'דא א ענין פון פשרות, קען זיין ס'איז א רשות, קען זיין ס'איז א מצוה, whatever it is, ס'דא א זאך פון פשרות, ווען מ'וואלט אנגעהויבן מיט חושן משפט אנהייבן געלערנט די יסוד פון פשרות, so ווען we would follow up מיט יורה דעה, אורח חיים, אבן העזר, וואלט מען אויך געמאכט פשרות ביי פארשידענע הלכות, אה, ס'איז נישט געפערליך, מ'קען טון עפעס אינצווישן, האט מען קודם אנגעהויבן אורח חיים, יורה דעה, אבן העזר, ס'איז נישטא קיין פשרות. שפעטער צום סוף האט מען געלערנט חושן משפט, יא ס'דא אזא מציאות פון פשרות. so האבן געלערנט ווייטער אין די ברייתא, רבי שמעון בן מנסיא האט גע'דרש'נט פותר מים ראשית מדון, אנהייב פון די דין, פאר די דיין ווייסט וועלכע וועג ער גייט גיין, קען ער נאך offer ן א פשרה, נאכדעם איינמאל ער ווייסט וועלכע מהלך ער גייט נעמען, which road he's gonna take, טאר ער שוין נישט מאכן קיין פשרות. זאגט די גמרא והני תנאי, די תנאים פון די ברייתא, די תנא קמא און רבי יהושע בן קרחה, וואס האלטן נישט אזוי ווי רבי שמעון בן מנסיא לשיטתם, איז מעג מען, אדער ס'איז א מצוה צו מאכן א פשרה אפילו נאכדעם וואס מען ווייסט מיט וועלכע מהלך מען גייט גיין, פותר מים ראשית מדון מאי דרשי ביה, וואס גייט מען טון מיט די פסוק? זאגט די גמרא כדרב המנונא, אזוי ווי רב המנונא האט געזאגט, אמר רב המנונא, אין תחילת דינו של אדם לעתיד לבוא, די אנהייב פון די דין פון א מענטש איז נאר נידון על דברי תורה, דווקא אויף די דיני תורה, פארוואס האסטו נישט עוסק געווען אין תורה? שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין משלי, פותר מים ראשית מדון, דער וואס פטר'ט זיך פון לערנען תורה וואס איז צוגעגליכן צו וואסער, הוי כל צמא לכו למים, אין מים אלא תורה, איז דאס איז ראשית מדון, די אנהייב פון זיין דין לעתיד לבוא גייט זיין וועגן דעם, מ'גייט אים דן זיין אויף די עבירה. אבער תוספות פרעגט אין שבת דף ל"א עמוד א', שטייט אז בשעת מ'קומט אריין אויף יענע וועלט, פרעגט מען די ערשטע שאלה נשאת ונתת באמונה און נאכדעם קבעת עתים לתורה, זעהן מיר מ'הייבט אן קודם מיט די משא ומתן באמונה, נאכדעם דברי תורה, פארוואס זאגט די גמרא מ'הייבט גלייך אן מיט דברי תורה? זאגט תוספות אז די גמרא דארט רעדט וועגן א מענטש וואס לערנט תורה, נאר האט נישט קובע, ער האט נישט קיין set צייט פאר דעם, ער לערנט יעדן טאג, ווייל ס'איז נישטא קיין official צייט פאר דעם, דא רעדט מען וועגן איינער וואס לערנט בכלל נישט קיין תורה, ער לערנט בכלל נישט קיין תורה, פרעגט מען right away פארוואס האסטו נישט עוסק געווען מיט די תורה, שפעטער טאמער דו לערנסט שוין פרעגט מען פארוואס האסטו נישט קובע געווען. די צווייטע תירוץ ענטפערט תוספות דארט אין די שאלה, די ערשטע שאלה איז טאקע בענין נשאת ונתת באמונה, אבער דן צו זיין, דאס הייסט געבן די עונש פארוואס האסט נישט מקיים געווען ריכטיג, דארטן קומט שוין אויף דעם וואס מען האט נישט געלערנט תורה בקביעות. כידוע המאמר העולם, מען פרעגט וואס איז די ערשטע שאלה, ענטפערט מען גלייך נשאת ונתת באמונה, וואס איז די צווייטע שאלה, so דער תלמיד חכם וועט ענטפערן, דם קבעת עתים לתורה, דער וואס ווייסט די פאקטן זאגט, למה אתה מגמגם, פארוואס שטאטערסטו, was a yes or no question, there's a answer it, yes or no, tell us what it is. אבער פון ר' זכרונו לברכה אין דברי שלמה אין פרשת ויגש ברענגט א beautiful תירוץ אויף די קשיא פון תוספות, ער איז מקדים א ישמח משה, שטייט אין די משנה, כל המקבל עליו עול תורה, מעבירין ממנו עול מלכות ועול דרך ארץ. און based אויף די ערך פון די עמלות האדם בתורה, לויט ווי זיי מוטשען זיך אין תורה, based אויף דעם proportionately נעמט מען אוועק זיין מינימום השתדלות וואס מען דארף האבן לגבי פרנסה. קומט אויס, איינער וואס איז עוסק אין תורה איז שוין נישט שייך צו פרעגן נשאת ונתת באמונה, פארוואס? ווייל ער לערנט, ער איז עוסק אין תורה, נעמט מען שוין אוועק פון אים די עול דרך ארץ, די עול פון פרנסה. האט ר' זכרונו לברכה געזאגט מיט דעם based אויף אונזער גמרא, דא רעדט מען וועגן א מענטש וואס תורתו אמונתו, און ממילא איז די ערשטע שאלה פארוואס, איז די ערשטע שאלה ביי אים איז בדברי תורה, האסטו געלערנט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, מיט די ריכטיגע עמלות, 12 אזייגער ביינאכט ניטל איז ארויסגעקומען לערנען מסירות נפש, איך בין זיכער די קדושת לוי וואלט געטאנצן מיט אזעלכע אידן, so based וויפיל מ'האט אוועקגענומען זיין עול פרנסה, וויפיל די אייבערשטער האט אים באפרייט פון די פרנסה, טאמער האט ער געלערנט equally וויפיל מ'האט געדארפט. אבער די גמרא אין שבת רעדט זיך די וואס גייען ארויס א גאנצן טאג ארבעטן, ביי זיי איז די ערשטע שאלה נשאת ונתת באמונה, און אויב האסט טאקע געארבעט אזוי ווי ס'דארף צו זיין וואלסטו געדארפט האבן גענוג צייט צו קענען לערנען ווייטער, איז די נעקסטע שאלה האסטו טאקע קובע געווען די תורה? מ'האט דיך צוגעשטעלט, מ'האט דיך צוגעהאלפן, האסטו מקיים געווען וואס מ'האט דיך צוגעשטעלט אדער נישט? זאגט די גמרא אביי קשישא, דער עלטערע אביי אמר האט געזאגט א א מענטש וואס קריגט זיך, א מענטש וואס איז א בעל מחלוקת, דומה לגידא דגמלא, איז similar צו אזוי ווי די וואסער די irrigation systems וואס פלעגט אמאל זיין, כיוון דקם קם, so ס'איז אזא, I'm sorry, ס'איז גלייך צו די די העלצער פון די ברידזש, כיוון דקם קם, דאס הייסט אזוי, די די טראכט פון די מתיבתא camp bridge, די העלצערנע bridges, אנהייב ווען מ'לייגט אראפ די העלצער קען זיך עס נאך שאקלען, eventually ווען ס'רעגענט און מ'טרעט עס און מ'פארט עס איבער און איבער און איבער ווערט עס באקוועם ווערט עס firm און ס'בלייבט דארטן אזוי ווי ס'איז, so נאכדעם וואס מ'טרעט אויף דעם אזויפיל ווערט עס שטערקער און שטערקער אויף זיין פלאץ, ס'רוקט זיך בכלל נישט און ס'גייט ס'בלייבט אויפן פלאץ. כ'האב גראדע אויסגעלאזט אפאר שורות thanks for reminding me. אמר רב הונא, האי תיגרא דמיא לצנורא דבוטקא דמיא. דער וואס קריגט זיך און fight מיט אנדערע מענטשן איז similar צו די overflow פון וואסער וואס גייט איבער די irrigation system, ווען די טייך קומט איבער גייט עס ארויף אויף אלע פעלדער, so מען האט אויסגעשטעלט די irrigation systems אז ס'ווערן אזוי ווי קליינע roads פון וואסער ווי די וואסער זאל פארן, but ווען ס'קומט א צונאמי און ס'פליסט איבער גייט עס און ס'ווערט און מ'קען עס נישט צומאכן מ'קען עס נישט קאנטראלן, כיוון דרווח רווח איינמאל ס'ווערט פארברייטערט גייט עס ווייטער ווייטער מ'קען עס שוין נישט פארשטאפן, די זעלבע זאך איז מיט א fight. ראשית מדון, די אנהייב פון די fight איז similar צו די פוטר מים, א קליינע פתח פון די וואסער, ס'קומט אריין וואסער, it's controllable, ווייל טאמער מען stop ט נישט די מחלוקת right away, גייט עס ווייטער און ווייטער ביז מען קען שוין נישט מאכן קיין שלום צווישן די צוויי צדדים. אזוי מען זעט אסאך מאל ביי מחלוקת, מען געדענקט אפילו נישט וויאזוי די fight האט זיך אנגעהויבן, אבער מען גייט ווייטער. איינער האט מיר געזאגט ער האט געהאט צוויי גוים, ער האט געהאט צוויי ספאנישע גוים וואס האבן געארבעט ביי אים, מען האט אים אנגערופן פון שפיטאל אז ער האט צוויי פון זיינע ארבעטארס וואס ליגן דא אין שפיטאל. מעשה שהיה כך היה, זיי האבן זיך צוקריגט די צוויי גוים, זיי האבן זיך אנגעשיכורט, איינער האט צובראכן זיין האנט while breaking the other guy's skull. so he smashed the, ער האט געזעצט יענעמ'ס קאפ ביז ער האט צובראכן די האנט. so ביידע זענען געלעגן דארט מיט צובראכענע ביינער. מ'האט אים געדארפט קומען identify ען צו זאגן whatever ווער זיי זענען מיט די פרטים. על כל פנים די פראבלעם איז געווען, זיי זענען געווען אזוי שיכור זיי האבן נישט געדענקט וואס די מחלוקת איז געווען וועגן. אזא פנים האט מען ווען מ'קריגט זיך, מ'קריגט זיך, מ'הייבט אן קען מען נאך stop ן, מ'קען נאך שלום מאכן. once it gets out of hand there's nothing you can do. אויף דעם אביי קשישא האט אביי די אלטע אביי געזאגט די עלטערע אביי געזאגט א מחלוקת דומה לגידא דגמלא similar צו די העלצער אויף די ברידזש, כיוון דקם קם, איינמאל מען פארט שוין מען פארט שוין, בלייבט עס שוין, עס בלייבט אזוי איינגעווארצלט אין פלאץ, מען קען עס שוין נישט אוועקרוקן. יעצט די גמרא גייט אונז ברענגען עטליכע מימרות פון שמואל, וואס each פון זיי האט א ראיה פון א פסוק, it's א פאלקס saying, א זאך וואס די וועלט האט גערעדט, folk word? Folklore. Folklore, okay, no problem, approved. און ער ברענגט, די גמרא גייט ברענגען ראיות פון פסוקים. so שמעי, צו שפעט, איך האב נישט קיין כח. שמעי ושתי שבע זמירות היא סימן. so די ערשטע מימרא איז similar, איז א, הייבט זיך אן, די גמרא ברענגט עס אלס די המשך פון די פסוק פוטר מים ראשית מדון. so ההוא דהוה קא מבזל, ס'געווען א מענטש וואס איז געווען צוגעוואוינט צו זאגן, טוביה דשמע ואדיש, געלויבט איז דער וואס הערט זיין חרפה און ער שווייגט און ער ווערט צוגעוואוינט אזוי צו טון, so טוביה איז אזוי ווי אשריך, אדיש איז אזוי ווי ער איז שוין צוגעוואוינט כיוון דדש דש, so ער שווייגט און ער ענטפערט נישט צוריק ביי די fight. פארוואס חלפוהו בישתי מיא, ס'גייט אדורך דורך זיין שתיקה גייט אוועקגיין הונדרעט שלעכטע זאכן וואס האט געדארפט קומען דורך די fight ווען ער וואלט צוריק געענטפערט. מ'קען עס זאגן אויף א משל, ווען א שווארצער שטייט און שרייט דיך נאך און מאכט חוזק פון דיך ווייל ביסט א איד, טאמער ביסטו שטיל דו גייסט ווייטער then nothing happens, טאמער די story איז over, טאמער ענטפערסטו צוריק הייבט זיך עס אן מיט ווערטער נאכדעם גייט עס מיט מכות נאכדעם ענדיגט זיך מיט פאלשע ציין און אנדערע זאכן, so while it's טאמער שווייגט מען you could go on. אמר ליה שמואל לרב יהודה וואס זאגסטו מיך א שיינע משל קרא כתיב ס'איז א אפענע פסוק פוטר מים ראשית מדון די אנהייב פון די fight די אנהייב די פוטר מים די first break ראשית מדון ריש מאה דינא דאס גייט ברענגען הונדרעט שלעכטע זאכן די ווארט מדון איז אזוי ווי א ראשי תיבות צוזאמגעלייגט צוויי ווערטער פון מאה דינים הונדרעט דינים. רש"י אין די צווייטע פשט ברענגט אז מדון איז בגימטריא הונדרעט, מ' איז פערציג, ד' און ו' איז צען איז פופציג און נ' איז נאך פופציג. האסטו די גאנצע 100. זאגט די גמרא, ההוא דהוה קאמר ואזיל, ס'איז געווען א מענטש וואס איז געווען צוגעוואוינט צו זאגן אתרתי תלת, אויף צוויי דריי, גנבא לא מיקטל, הרג'ט מען נישט דער גנב. אין other words, אויב א מענטש איז עובר א עבירה צוויי אדער דריי מאל, גייט מען אים נישט שטראפן אויף דעם. But don't be shocked, ווייל eventually גייט מען אים כאפן, אפילו אויב אויף די ערשטע צוויי דריי גייט מען אים נישט שטראפן. אזוי ווי די משנה זאגט אין אבות, אל תתייאש מן הפורעניות, ס'וועט נאך אנקומען, די שטראף וועט eventually אנקומען צו אים. אמר ליה שמואל לרב יהודה קרא כתיב, ס'איז א אפענע פסוק, כה אמר ה', אזוי האט דער אייבערשטער געזאגט על שלשה פשעי ישראל, אויף פיר, אויף דריי עבירות פון די, פון וואס א איד האט טון איז נישט געפערליך, אבער ועל ארבעה לא אשיבנו, איינמאל ס'איז שוין מער ווי א חזקה, גייט דער אייבערשטער עס נישט פארגעסן, גייט, גייט ער eventually ווערן געפאנישט. So דריי מאכט א חזקה, און נאכדעם, מן הסתם גייט ער שוין נישט תשובה טון, איינמאל ס'איז שוין אזא חזקה לערנט אים א שעה, גייט ער שוין מער נישט תשובה טון, אבער ס'דא א ווארט פון די אפטער רב, די אפטער רב זאגט, הוא אומר, אז איינער זאגט, אחטא, איך גיי זינדיגן, ואשוב אחטא, איך גיי נאכאמאל זינדיגן, ואשוב עוד, און איך גיי נישט תשובה טון, אפילו אזא מענטש מספיקין בידו לעשות תשובה, טאמער גייט ער תשובה טון, ער דארף נאר וועלן תשובה טון, אויב ער גייט תשובה טון, נעמט מען אפילו אזא מענטש אויך צוהעלפן תשובה צו טון. כי דהוה קאמר ואזיל, ס'געווען א מענטש וואס האט געזאגט, שב בירא לשלמנא וחדא לעביד ביש, אפילו זיבן גריבער זענען געגראבן געווארן פאר א מענטש וואס א גאנצע מענטש א חשוב'ער מענטש וועט ער געראטעוועט ווערן, אבער א שלעכטע מענטש אפילו איין בור וועט ער אויך נכשל ווערן דערין. אמר ליה שמואל לרב יהודה קרא כתיב ס'איז א אפענע פסוק כי שבע יפול צדיק וקם, זיבן מאל וועט א צדיק אריינפאלן און ער וועט זיך אויפשטעלן, און די פסוק איז ווייטער ממשיך ורשעים יכשלו ברעה, די ערשטע trap גייט א גוי, גייט דער שלעכטער מענטש אריינפאלן און וועט נישט קענען ארויסקומען. די פערדע מימרא איז ההוא דהוה קאמר ואזיל, א מענטש איז געווען צוגעוואוינט צו זאגן, דאזיל מבי דינא שקיל גלימא, דער וואס גייט ארויס פון בית דין און מען נעמט אים צו זיין קלייד, ליזמר זמר וליזיל באורחא, דער וואס גייט ארויס פון בית דין, מען האט צוגענומען זיינע קליידער he lost אין דין תורה, זאל ער זיך זינגען א לידל ווען ער גייט ארויס פון בית דין, ווען ער גייט ארויס ער זאל זיך פרייען, ס'זאל אים נישט באדערן, ווייל באמת האסטו גארנישט פארלוירן, סך הכל ס'איז אנגעקומען צו דיך illegal money, האסט צוגענומען פון א צווייטן, האסט אפילו נישט באמערקט, האט מען דיך אויסגערייניגט, מען האט דיך צוגעהאלפן פון אויבן ס'זאל ארויסקומען פון דיר אויף א כשר'ע אופן. אמר ליה שמואל לרב יהודה קרא כתיב ס'איז א אפענע פסוק, יתרו האט דאך געזאגט צו משה רבינו שטעל אוועק דיינים, האט דער יתרו צוגעלייגט וגם כל העם הזה על מקומו יבוא בשלום, איז כל העם סיי דער וואס איז ארויסגעגאנגען זכאי, סיי דער וואס איז ארויסגעגאנגען חייב על מקומו יבוא בשלום, מען גייט למעשה ארויסנעמען א גזילה דערפון און ממילא העט ער פארדינען פון דעם. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט פון די חפץ חיים מיט א משל, מען קען דאס מסביר זיין מיט א משל, זאגט ער ס'איז אמאל געווען א revolt, דער עולם האט מורד געווען אין דער קעניג, און מ'האט אנגעטון אזעלכע leather jackets לאמיר זאגן אזעלכע bikers uniforms, מ'זאל וויסן ווער ס'איז ווער. טרעפט דארטן איינער פון די צוויי מורדים טרעפט זיין חבר און זאגט עי, דו ביסט מיך שולדיג געלט, געב מיך דיין יוניפארם און ער נעמט עס צו. אביסעלע שפעטער קומט דער קעניג און ער געווינט די מלחמה און ער הרג'ט אויס anybody וואס האט געטראגן די יוניפארם האט ער אויסגעהרג'עט. So ווער האט געראטעוועט דער דער אז ער איז געבליבן לעבן? מיט דעם וואס זיין חבר האט צוגענומען זיין מאנטל איז ער געבליבן לעבן. So אמאל זעט אויס ווי די ערגסטע זאך, ער האט אים בא'גנב'עט, ער האט פארלוירן די דין תורה, it's not what he expected, not what he wanted, למעשה מיט דעם קען ער אים ראטעווען די לעבן. ההוא דהוה קאמר ואזיל די פיפטע מימרא, איינער איז געגאנגען אין גאס ער האט געזאגט היא נימא, זי שלאפט, ודיקולי שפיל and her basket פאלט אראפ פון קאפ, אין other words ס'איז געווען די די מנהג די פרויען וואס פלעגן נייען אין די גאס אין די מארק פלעגן אריינלייגן אלע זייער supplies אין א basket און מען האט עס געבעלענסט אויפן קאפ, ווייל טאמער זי האלט עס אויפן קאפ and she is lazy, זי האלט נישט ביים ארבעטן, גייט זי איינדרימלען און eventually וועט די basket אראפפאלן. אמר ליה שמואל לרב יהודה, האט שמואל געזאגט צו רב יהודה, קרא כתיב ס'איז א אפענע פסוק, בעצלתיים ימך המקרב וגומר ושפלות ידיים ידלוף הבית. ווען א מענטש ווערט פויל און ער פיקסט נישט אפילו א קליין לעכעלע אין א beam פון די דאך, eventually גייט עס צוזאמפאלן, ימך, ס'וועט ווערן שוואכער, ס'וועט אריין רעגענען, ס'וועט אריין טראפן, ס'וועט קאלע מאכן די גרויסע הויז. So די ערשטע זאך וואס מ'דארף טון, קודם fix עס, דא א פראבלעם, fix it right away, זיי נישט פויל, get over with it און fix עס, אדער רוף חברים זאלן דיך צוהעלפן, shout out, האט מיר צוגעהאלפן היינט, קלמן, greatly appreciated. די זעקסטע מימרא, ההוא דהוה קאמר ואזיל, געווען א מענטש וואס איז געגאנגען און געזאגט גברא דרחיצנא עלי, דער מענטש וואס איך האב מיך פארלאזט אויף אים און איך האב אים געטראסט און I was calm knowing that he is behind me, אדייה לגזיזיה וקם, ער האט אויפגעהויבן זיין פויסט אויף מיר און ער האט זיך געשטעלט מלחמה האלטן אקעגן מיר. אמר ליה שמואל לרב יהודה קרא כתיב ס'איז א אפענע פסוק אין תהלים, גם איש שלומי א מענטש וואס איך האב געמיינט ער איז פון מיינע מענטשן, אשר בטחתי בו וגומר, אוכל לחמי, הגדיל עלי עקב, האט מיך געטרייט צו בא'עוול'ען אויף א גרויסע אופן. א similar מימרא, ההוא דהוה קאמר ואזיל א מענטש האט געזאגט כי רחימתין הוה עזיזא, ווען די ליבשאפט איז שטארק, אפסיא דספסירא שכיבן, קען מען שלאפן, ס'הייסט א מאן און א פרוי קענען שלאפן ווען ס'איז בשלום, אפילו אויף די שפיץ פון א שפיציגע שווערד. השתא דלא עזיזא רחימתין יעצט ווען מ'איז נישט אזוי בשלום. פוריא בר שיתין גרמידי לא סגי לן, יעצט אז די אהבה איז נישט אזוי ווי עס דארף צו זיין, אפילו א בעט וואס איז 60 אמה ביי 60 אמה וועט אויך נישט זיין גענוג, אפילו א king size בעט וועט נישט זיין גענוג, אזוי ווי מען זאגט אז ס'דא פלאץ אין הארץ איז דא פלאץ אין הויז, אז טאמער ס'דא שלום בית אין הויז קען מען וואוינען א קליין לעכל, טאמער ס'נישט דא קיין שלום בית אפילו מען וואוינט דריי שטאק apart עט אויך גארנישט העלפן, די שלום בית וועט נישט זיין אזוי ווי ס'דארף צו זיין. אמר רב הונא, קראי כתיבי, ס'איז א אפענע פסוק, לגבי די אהבה פון די אייבערשטער צו כלל ישראל וואס איז similar, מ'זעט אסאך מאל מ'גלייכט עס צו צו די אהבה בין איש לאשתו. מעיקרא כתיב קודם שטייט ווען לגבי די אייבערשטער צו משה רבינו ווען מ'האט געבויט די משכן, ונועדתי לך שם, איך גיי באשטימען מיין meeting פלאץ מיט דיר דארטן, ווי דארט ודיברתי אתך מעל הכפורת פון די כפורת פון די ארון. ותניא האבן געלערנט אין א ברייתא, ווי גרויס איז געווען די גאנצע ארון שטעל דיך פאר כביכול די אייבערשטער גייט רעדן צו משה רבינו דערויף, ווי גרויס איז עס געווען? ארון תשעה, ס'איז געווען הויעך ניין טפחים, וכפורת טפח, הכל בכל מכל כל 10 טפחים, הרי כאן עשרה, קומט אויס די אייבערשטער האט משרה שכינה געווען 10 טפחים נאנט צו די קרקע, above די כפורת וואס איז נאר געווען צוויי און א האלב אמות ברייט. איך זעה שטייט אין פסוק לגבי די בית ערשטע בית המקדש, והבית אשר בנה המלך שלמה לה', די בית המקדש וואס שלמה האט געבויט, ששים אמה ארכו איז געווען 60 איילן, נישט טפחים, 60 איילן לאנג ועשרים רחבו שלושים אמה קומתו, ולבסוף כתיב, נאכדעם שטייט דארט, נאכדעם וואס די אידן האבן געזינדיגט, כה אמר ה' השמים כסאי והארץ הדום רגלי, איזה בית אשר תבנה לי וגומר ואיזה מקום מנוחתי, אנהייב ווען עס איז געווען די אהבה צווישן כלל ישראל און די אייבערשטער און כלל ישראל איז געווען שטארק, האט די אייבערשטער זיך געקענט מצמצם זיין אויף די ארון. שפעטער ואיזה בית אשר תבנה לי, די גאנצע בית המקדש איז נישט געווען גענוג גרויס, די אייבערשטער האט נישט געקענט דארטן אריינגיין ווייל די אהבה כביכול איז נישט געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין. די גמרא גייט ווייטער אין די ברייתא, האבן געלערנט אויבן, די דרשה לא תגורו מפני איש האט מען געדרשנט, נעם עס נישט צוזאמען, אזוי ווי don't hold it inside you, לייג נישט אריין דיינע ווערטער מפני איש. פרעגט די גמרא מאי משמע דהאי לא תגורו לישנא דחנישא היא, ווי זעט מען אז די ווארט לא תגורו זאל האבן עפעס א לשון פון הוספה, פון צוזאמנעמען, מען זאל עס באהאלטן? אמר רב נחמן אמר קרא ווייל שטייט אין פסוק ביי די קללות פון די תוכחה, ויין לא תשתה ולא תאגור, נעם נישט אריין די וויין, טרינק נישט קיין וויין און נעם עס נישט צוזאם אריין אין די הויז. זעסטו אז סגר איז א לשון פון הכנסה, אזוי אויך תגורו מיינט באהאלט נישט די ווערטער אינעווייניג. רב אחא בר יעקב אמר מהכא פון א צווייטע פסוק, מ'רעדט דארטן וועגן די א נמלה, תכין בקיץ, א ווערעמל, א bug, א ant, תכין בקיץ לחמה, זי גרייט צו איר ברויט during די summer, אגרה בקציר מאכלה, בשעת מ'שניידט די תבואה, לייגט זי אוועק איר מאכלים די תבואה אריין אין איר לעכל, און זי לייגט עס אוועק פאר די ווינטער, זעהסט אז די ווארט אגרה איז א לשון פון הכנסה, אזוי אויך די ווארט תגורו איז אויך א לשון פון הכנסה. רב אחא בריה דרב איקא אמר מהכא פון א צווייטע פסוק, אוגר בקיץ בן משכיל, דער קלוגער זון לייגט אוועק אין די זומער זיין תבואה, אזוי האט האבן צו עסן during the winter as well. זעהסט אז די ווארט אוגר איז א לשון פון הכנסה, אזוי אויך די ווארט תגורו איז אויך פון די לשון. okay, so מ'האט שוין מבאר געווען די ברייתא, גייט די גמרא יעצט ברענגען דריי מימרות פון רבי שמואל בר נחמני אין נאמען פון רבי יונתן, וואס האט א המשך צו די end פון די ברייתא, וואס מ'האט צוגעענדיגט ויהיו הדיינים יודעים, די דיינים זאלן וויסן וועם משפט'ן זיי, און פאר וועמען, in front of who, טוען זיי משפט'ן זייער משפט. אמת ממון יראה סימן. מ'זאגט די אלע סימנים מ'זאל געדענקן, אמאליגע צייטן האט מען נישט אראפגעשריבן די גמרות, ס'איז נישט געווען געדרוקט, ס'איז אלץ געווען מ'זאל פה ממש על פה, ס'איז תורה שבעל פה, so מ'האט געמאכט אזעלכע סימנים פון ווערטער וואס מ'געדענקט, אזוי האט מען געדענקען די ענינים, it should be easier to memorize. אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן. כל דיין שדן דין אמת לאמיתו, און די מהרש"א זאגט די דגוש דארף זיין אויף די אמת לאמיתו, עס הייסט ער טשעקט אויס, טאמער זעט ער אז די עדות איז עפעס נישט ריכטיג, he is not calm with it, גייט ער נאכנישט פסק'נען, he is gonna grill them, און אויספרעגן און אויספרעגן ביז ער גייט ארויסקומען, ס'זאל ארויסקומען א אמת'ע דין אמת לאמיתו, אזוי ווי אונז האבן שוין נאכגעזאגט אין בבא בתרא, צייט כ'דענק נישט ביי וועלכע גדול. כ'דענק אבער נישט מיט וועלכע גדול מ'האט עס געזאגט, אז עס איז געקומען א דין תורה און ער האט אויסגעהערט פון איין צד די מעשה, האט ער אים געבעטן ער זאל עס איבערזאגן נאכאמאל, און נאכאמאל, און נאכדעם האט ער אים געזאגט קום צוריק די נעקסטן טאג, ער האט געזאגט ער וויל עס איבערשלאפן, א טאג שפעטער, די נעקסטן טאג האט ער געזאגט ווייסט וואס I need one more day, ער איז צוריק נאכאמאל האט ער עס אים איבערגעזאגט נאכאמאל, האט ער געשריגן אויף אים ביסט א שקרן, ביז ער האט זיך מודה געווען, האבן די אנדערע דיינים געפרעגט וויאזוי האסטו געוואוסט אז ער איז א שקרן, האט ער געזאגט איך האב אים אויסגעפרעגט, איך האב עס אויסגעהערט, it was literally verbatim, word for word, צו פונקטליך, אזא, געווענליך אז די טבע פון א מענטש איז ווען מען דערציילט א מעשה מען זאגט עס איבער די נעקסטע מאל, some words, עטוואס ווערטער זענען אנדערש, דא איז עס אלץ געווען אזוי פונקטליך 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 פונקטליך, ס'האט געמוזט זיין געפרעקטיסט and rehearsed and rehearsed, ביז ער האט זיך מודה געווען, האט ער געוואוסט אז ער זאגט פאלש אז און אזוי האט ער אים געפאקט ביי די מעשה. so, אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן כל דיין שדן דין אמת לאמיתו משרה שכינה בישראל, ער ברענגט די הייליגע שכינה זאל רוען צווישן די אידן שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אלוקים ניצב בעדת אל, די אייבערשטער שטייט. צווישן די אידישע פאלק, בקרב אלהים ישפוט און ער שטייט דארטן בשעת די בשעת א דין תורה. פארוואס טאקע שטייט די אייבערשטער און ער רוהט בשעת די דין תורה בעדת אל צווישן די אידישע פאלק? ווייל בקרב אלהים ישפוט, ווייל די בית דין טוט אלעס according to the proper code, according to the proper law פון די אייבערשטער, כאילו די אייבערשטער אליינס איז די שופט דארטן צווישן, זעט מען אז דער וואס איז דן על פי תורה איז גורם השראת השכינה פאר כלל ישראל. וכל דיין שאינו דן דין אמת לאמיתו, גורם לשכינה שתסתלק מישראל פארטרייבט כביכול די שכינה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק משוד עניים מענקת אביונים, אתה אקים יאמר ה' וגומר, די אייבערשטער קען נישט דא זיין טאמער בא'עוול'ט מען ארעמע לייט, טאמער בא'עוול'ט מען די victims, זאגט די אייבערשטער איך וויל נישט דא זיין, אתה אקים איך גיי אוועק גיין, ער גייט אוועק נעמען די שכינה פון כלל ישראל, און דער דיין וואס איז דן וואס איז נישט דן א דין אמת איז גורם פאר דעם, ער איז גורם פאר גזל ממילא פארטרייבט ער די אייבערשטער. ואמר רבי שמואל בר נחמני, די צווייטע מימרא אמר רבי יונתן, כל דיין שנוטל מזה, דער דיין וואס נעמט פון ראובן ונותן לזה און ער געבט עס פאר שמעון שלא כדין, הקדוש ברוך הוא נוטל ממנו, נעמט דער אייבערשטער אוועק פון וועמען? פון דער דיין אליינס. וואס נעמט ער אוועק? נפשו זיין זעהל, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אל תגזול דל כי דל הוא, באגנב'ע נישט א ארעמאן ווייל ער איז ארעמאן, ואל תדכא עני בשער, פייניג נישט א ארעמאן אין בית דין, בשער איז די בית דין, כי השם יריב ריבם, דער אייבערשטער גייט זיך אננעמען פאר זיי, וקבע את קביהם נפש, סאו באגנב'ע נישט דער ארעמאן פון געלט בשער אין בית דין, איז דאך דער פסק דין וואס נישט אמת, כי השם יריב ריבם, ער דער אייבערשטער גייט זיך אננעמען פאר זיי, ער גייט באגזל'ען די גזלנים וקבע את קביהם, וואס גייט ער אוועקנעמען פון זיי? נפש זייער זעהל ער גייט זיי הרג'נען. דער דריטע מימרא איז, ואמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יונתן, לעולם יראה דיין עצמו א מענטש זאל דער דיין אליינס זאל זיך זעהן, ס'איז אזא הארבע און serious situation, כאילו חרב מונחת לו בין ירכותיו, אזוי ווי א שווערד ליגט אים צווישן די פיס, וגיהנום פתוחה לו מתחתיו, די גיהנום ליגט אונטער דעם, ווייל טאמער גייט ער נישט פסק'נען ריכטיג, גייט ער אריינפאלן אין גיהנום, אזוי זאל ער ציטערן און זאל זיצן באימה ויראה, כאילו די גיהנום ליגט אונטער אים מיט א שווערד צווישן די פיס, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין שיר השירים ז' עמוד ב', הנה מטתו של שלמה, שלמה איז אנגעקומען, ששים גיבורים סביב לו מגיבורי ישראל, ס'זיצט דארטן 60 גיבורים פון די גיבורים פון כלל ישראל, כולם אחוזי חרב, זיי האלטן אלע די שווערדן, מלומדי מלחמה, איש חרבו על ירכו מפחד בלילות. סא די שלמה וואס שטייט דא אין שיר השירים איז כביכול א reference צו די אייבערשטער, מלך שהשלום שלו, מטתו, ווי רוהט די אייבערשטער? אין די בית המקדש, די מקום השכינה אין די בית המקדש, ווי די סנהדרין זיצט דארט אין לשכת הגזית, so די 60 גיבורים זענען די תלמידי חכמים וואס זיצן ביי דין תורה, זיי זענען מלומדי מלחמה, די מלחמתו של תורה, איש חרבו על ירכו, ער זאל זיך זען כאילו די שווערד ליגט דארט מפחד בלילות, מפחדו של גיהנום שדומה ללילה, so האט מען געזאגט ביידע זאכן, סיי ער זאל קוקן אזוי ווי ער האט א שווערד צווישן די פיס, און אויך ער זאל ציטערן פון די גיהנום כאילו די גיהנום איז פתוחה תחת רגליו. דרש רבי אשי, האט רבי אשי געדרשנט ואיתימא רב נחמן בר יצחק, מאי דכתיב, וואס איז פשט אין פסוק אין ירמי', בית דוד כה אמר ה', דיני לבוקר משפט והצילי גזל מיד עושק. וכי בבוקר דנים וכל היום אין דנים, וואס הייסט דיני לבוקר? עפעס אינדערפרי, א special צייט אינדערפרי צו דינען און מאכן א דין תורה? וואס איז מיט די rest פון די טאג? אלא נאר וואס דען, אם ברור לך הדבר, טאמער איז אזוי קלאר ווער ס'איז חייב ווער ס'איז פטור, כבוקר אזוי ווי די לעכטיגקייט פון אינדערפרי, אזוי אזוי קלאר ווי די טאג, אמרי דאמאלס זאלסטו פסק'נען, ואם לאו אויב ס'איז נישט אזוי קלאר, אל תאמרי, ענטפער נישט, זאג נישט, זאג נישט די פסק, מאך זיכער דו ווייסט וואס דו רעדסט. רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, רבי יונתן, מהיכא איך לערן עס ארויס פון א אנדערע פסוק, שטייט א פסוק אין משלי, אמור לחכמה אחותי את, דרש'נט מען, אם ברור לך הדבר, טאמער דער פסק דין איז אזוי crystal clear, כאחותך אזוי ווי דיין שוועסטער שהיא אסורה לך וואס זי ווייסט זיכער there's no way ס'זאל זיין מותר, אזוי אויך זאל די הלכה זיין אזוי קלאר ביי דיר ס'זאל נישט זיין קיין ספק, דעמאלס אמרי זאלסטו עס זאגן, but ואם לאו, טאמער ס'איז נישט אזוי קלאר, אל תאמרי זאלסטו עס נישט זאגן. נאר פארוואס פון אלע עריות האט מען אנגעכאפט דווקא אחותו, זאגט דער מהרש"א, פון אלע עריות על פי שכל וואלט מען געקענט זאגן אז א שוועסטער וואלט געווען די גרינגסטע, פארוואס? ווייל וויאזוי איז באשאפן געווארן די וועלט? די אייבערשטער האט באשאפן א ברודער מיט א שוועסטער, און למעשה האבן זיי חתונה געהאט, די גמרא זאגט ווייטער דא אין די מסכתא דף נ"ח עמוד ב', אויפן פסוק עולם חסד יבנה, די אייבערשטער האט געטון א חסד בשעת'ן בויען די וועלט, ער האט מתיר געווען אז א ברודער זאל חתונה מיט א שוועסטער כדי ס'זאל זיין א וועלט, אבער עם כל זאת זאגט די תורה אז מען טאר נישט חתונה מיט א שוועסטער, so מיט איז די לימוד אויף א פסק הלכה, דו האסט א הלכה וואס איז זייער קלאר, but דו האסט עפעס א סברה א חשבון, דו זאגסט it doesn't make sense, I think differently, גיי נישט נאך די שכל, ס'דא א קלארע פסק, קענסטו נישט גיין against די תורה אפילו די סברה זאגט מיט אז it would make sense. אמר רבי יהושע בן לוי, עשרה שיושבין בדין, 10 מענטשן וואס זיצן ביי דין תורה, און זיי דרייען אוועק די ריכטיגע פסק, זיי קומען אויף מיט א נישט ריכטיגע פסק, קולר תלוי בצוואר כולן, אלע גייען באשטראפט ווערן, די קולר איז די יאך וואס מען לייגט ארויף אויפן מענטש וואס מען פירט ארויס צו הרג'נען, און basically אלע 10 share די responsibility די אחריות. פרעגט די גמרא פשיטא, אוודאי ס'נישטא קיין חידוש אין דעם, טאמער האבן זיי אלע גע'פסק'נט wrong, גייען זיי אלע זיין responsible, וואס האט דא רבי יהושע בן לוי מחדש געווען? זאגט די גמרא לא צריכא אלא לתלמיד היושב לפני רבו, דער תלמיד זיצט פאר די רבי, און דער רבי פסק'נט נישט ריכטיג, און אויב ער שווייגט דער תלמיד, און ער זאגט גארנישט גייט דער תלמיד ווערן באשטראפט אויף דעם, דאס איז א חידוש דא, אז אפילו ער איז נישט קיין דיין אליינס, אבער אויב ער ווייסט די ריכטיגע פסק און ער זעט זיין רבי גייט פסק'ן נישט ריכטיג, פארשטייט זיך בדרך כבוד און מיט א יראת רבו, אבער ער דארף אים מעורר זיין. רב הונא כי הוה אתי לדינא לקמיה, ווען ס'איז רב הונא ווען ס'קומט א דין תורה פאר אים, מכנף האט ער צוזאמגענומען ומייתי עשרה רבנן מבי רב, ער איז אריינגעגאנגען אין כולל צו אין בית מדרש, ארויסגענומען 10 תלמידי חכמים זיי זאלן זיך משתתף זיין אין די דין. אמר האט ער געזאגט כי היכי דלימטיין שיבא מכשירא, each פון זיי זאל אראפנעמען א קליין שטיקעלע האלץ פון דער גרויסע beam, in other words אז אויב גייען זיי גייט ער פסק'נען wrong זאלן זיי אויך האבן א חלק פון די אחריות, they should take part of it, אזוי ווי יתרו האט געזאגט דארטן פאר משה רבינו זאגט אים מהרש"א והקל מעליך, מיט דעם וואס מ'גייט אוועקשטעלן די עשרה עשרה עשרות עשרה מאות עשרה אלפים, גייען זיי גרינגער מאכן פון משה רבינו און ער האט צוגעלייגט ונשאו איתך, זיי גייען טראגן די אחריות צוזאמען מיט דיר, they'll be also responsible, וועסט נישט האבן די גאנצע אחריות אויף דיר אליינס. רב אשי, כי הוה אתי טריפתא לקמיה, ווען ס'איז געקומען פאר אים א קי, א שאלה פון א שטיקעלע פלייש א הלכות טריפות, so אפילו היינטיגע צייטן קאסט א קי 2000 דאלער, אמאליגע צייטן איז די קי געווען די גאנצע ביזנעס, ס'איז געווען די קאר, ס'איז געווען די פערד, ס'איז געווען די אקער מאשין, ס'איז געווען אלעס, ס'איז געווען א טייערע זאך, ער האט עס נישט גענומען lightly. מכנף ומייתי לכולהו טבחי דמתא מחסיא, האט ער צוזאמגענומען אלע butchers, אלע שוחטים פון די שטאט ווי דארט ווי רב אשי האט געוואוינט, זיי זענען די בקיאים אין טריפות, ער האט נישט גענומען יענעמס געלט lightly. אמר האט ער געזאגט כי היכי דלימטיין שיבא מכשירא, די זעלבע ווארט, יעדע איינער פון זיי זאל נעמען א שטיקעלע אחריות, it shouldn't be only on him. כי אתא רב דימי, ווען רב דימי איז געקומען פון ארץ ישראל קיין בבל, אמר האט ער געזאגט אזוי, דרש רב נחמן בר כהן, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק, מלך במשפט יעמיד ארץ, ואיש תרומות יהרסנה. האט ער גע'דרש'נט, אם דיין דומה למלך, אויב די דיין איז similar צו א קעניג שאינו צריך לכלום, ער דארף נישט אנקומען צו יעדע איינער, but מ'רעדט נישט דא אז ער דארף נישט קיין גשמיות, נאר אז מלא חכמה אליינס, ער קען גוטע דינים, ער איז אזוי ווי דער קעניג וואס איז רייך, he doesn't need any support, any financial support, און דער דיין איז אזוי שטארק מיט זיין חכמה, ער איז מלך במשפט, דעמאלס יעמיד ארץ גייט ער מקיים זיין די וועלט מיט זיין דין. אזוי ווי די משנה זאגט אין אבות אין די ערשטע פרק משנה י"ח, על שלשה דברים העולם עומד על הדין ועל האמת ועל השלום, דער דין אמת איז א חלק פון די זאך וואס פארשטעלט די וועלט זאגט די מהרש"א, ואם דומה לכהן, אויב ער איז similar צו דער דיין איז similar צו א כהן שמחזר בבית הגרנות, ער גייט בעטן פאר donations, in other words ער איז נישט קיין קלארע דיין פאר זיך אליינס, ער איז א עני בתורה, ער איז א איש תרומות, איז דעמאלס יהרסנה גייט ער פארדרייען די הלכות, ער גייט נישט פסק'נען ריכטיג. פארציילט די גמרא, דבי נשיאה אוקמוה דיינא דלא הוה גמיר, די חברה פון די נשיא פון די פרעזידענט'ס palace האבן אוועקגעשטעלט א דיין, ער איז נישט געווען אזא גרויסער תלמיד חכם, אמרי ליה ליהודה בר נחמני האבן זיי געזאגט צו ר' יהודה בר נחמני, מתורגמן ליה דריש לקיש, זיין previous פאסטן איז געווען צו זיין די אמורא, די דאלמעטשער, די loudspeaker פאר ריש לקיש, האט ער געזאגט קום עלי באמורא, שטעל דיך אוועק און זאג איבער די פסוקים פון די דיין, this not proper good דיין, און זאג עס איבער. קם גחין עליה האט ער זיך צוגעבויגן צו הערן וואס ער רעדט, ולא אמר ליה ולא מידי, ער האט נישט געוואוסט וואס צו זאגן, ער האט גארנישט געזאגט, ער האט נישט געהאט וואס צו זאגן. פסוק, פתח האט יהודה בר נחמני געזאגט, אליינס א דרשה, ואמר האט געזאגט אויפן פסוק אין חבקוק, הוי אומר לעץ, קען מען דען זאגן צו א האלץ הקיצו וועק דיך אויף, עירה שטיי אויף, לאבן דומם, ס'איז דאך א שטיין ער קען גארנישט טון, און דאס ווילסטו הוא יורה ער זאל פסק'נען שאלות, הנה הוא תפוש זהב וכסף איז אנגעשטאפט ער האט טאקע גענומען גאלד און זילבער, אבער וכל רוח אין בקרבו, ער האט נישט קיין שום לחלוחית ער האט נישט קיין שום life, דער דיין איז similar צו א שטיין, צו א האלץ, ער זיצט און ער שווייגט, ער האט נישט וואס צו לערנען, ער ווייסט נישט וויאזוי צו פסק'נען, ער איז טאקע תפוש זהב וכסף, ער איז פול מיט גאלד, און פארדעם האט מען אים ממנה געווען אלס א דיין, מען האט גענומען פון דעם שוחד, אבער ס'איז נישטא קיין רוח אין דעם, ס'איז נישטא קיין רוח חכמה, he's got nothing to it. און ועתיד הקדוש ברוך הוא ליפרע ממעמידין, נישט נאר פון דער דיין אליינס גייט מען באשטראפן, נאר די מענטשן וואס האבן אים געגעבן די פאסטן, אים צוגעהאלפן צו די פאסטן, היות ס'איז א דיין שאינו הגון, גייען זיי אלע ווערן באשטראפט, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, והשם בהיכל קדשו, דער אייבערשטער זיצט דארט אין זיין היכל קדשו, הס מפניו כל הארץ, זיי גייען אלע פארלענדט ווערן וועגן די עבירות. Now, גראדע איך האב מיך געמוטשעט זיך, ר' דוד שמואל האט couldn't help me much, ווי זעסטו פון דעם אז מען גייט punish ן די אנדערע מענטשן? די גמרא זוכט דא א ראיה אז דער אייבערשטער גייט זיך פורע זיין און באצאלן און נעמען א עונש די אלע מענטשן וואס האבן אוועקגעשטעלט די דיין, ווי זעסטו דאס פון דער פסוק? Somebody could help me, feel free to respond. אמר ריש לקיש, כל המעמיד דיין על הציבור שאינו הגון, איינער וואס שטעלט אוועק א דיין וואס אויף כלל ישראל וואס איז נישט ריכטיג, כאילו נוטע אשרה אזוי ווי ער פלאנצט איין א בוים פאר עבודה זרה בישראל. שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, שופטים ושוטרים תתן לך, שטעל אוועק דיינים און police officers און forces אין דיין שטעט, וסמוך ליה לעבן דעם, גלייך לעבן דעם שטייט אין פסוק, לא תטע לך אשרה כל עץ, זעהן מיר אז אוועקשטעלן שופטים וואס זענען נישט ריכטיג איז similar צו אוועקשטעלן א אשרה בוים. אמר רב אשי, במקום שיש תלמידי חכמים, טאמער איז דא אין די שטעטל איז דא plenty תלמידי חכמים וואס זענען ראוי צו זיין די דיין, און דו שטעלסט אוועק א דיין ווייל ער האט אפאר דאלער, כאילו נטעו אצל מזבח, אזוי ווי האסט עס געפלאנצט נישט נאר אין א שטאט, נאר ביי די מזבח אליינס, כנראה אזוי ווי שטייט אין פסוק, לא תטע לך אשרה כל עץ, און די פסוק לייגט צו, אצל מזבח ה' אלקיך. כתיב, שטייט נאך א פסוק אין שמות, לא תעשון אתי אלהי כסף ואלהי זהב, ווייל לכאורה איז שווער, דווקא אלהי כסף ואלהי זהב הוא דלא עבדי, דאס טאר מען נישט מאכן, הא דא עץ שרי אבער פון האלץ מעג מען יא, אמר רב אשי אלהי הבא בשביל כסף ואלהי הבא בשביל זהב, דאס זאלסטו נישט מאכן, אדער וואס שטעל נישט אוועק קיין דיין ווייל ער האט אפאר דאלער, ממילא גייסטו אים אריינשטעלן, דאס איז דער דיין וואס מען האט אוועקגעשטעלט ווייל ער איז א עושר, דאס זאלסטו נישט מאכן. רב, כי הוה אתי לבי דינא, רב ווען ער קומען פסק'נען, אמר הכי האט ער געזאגט אויף זיך אליינס, בראות נפשיה לקטלא נפיק, on his own will גייט ער שפילן דא מיט life and death, גייט ארויס געהארגעט ווערן טאמער ער גייט מאכן א mistake אין א דין. וצבי ביתיה לית עביד, and he doesn't even help clean up the house, he doesn't vacuum and doesn't take care of the kids, ער גייט ארויס ווייל ער וויל נישט זיין, ער גייט נישט זיין אינדערהיים ווייל ער וויל פסק'נען שאלות, און ער גייט אריין א risky ביזנעס, וריקן לביתיה עייל, ער גייט ארויסגיין ליידיגהייט, ער גייט אפילו נישט אהיימברענגען קיין געלט פאר דעם, ולוואי, הלוואי זאל נאך זיין שתהא ביאה כיציאה אז ער זאל אהיימקומען אן קיין עבירה, ער זאל נישט פסק'נען נישט ריכטיג אזוי ווי ער איז געקומען אן קיין עבירה. כי הוה חזי אמבויי אבתריה, ווען רב האט געזען ס'דא א גרויסע עולם וואס וויל אים געבן כבוד און ער האט מורא געהאט קען זיין די כבוד וועט אים אריינגיין אין קאפ אריין, אמר האט ער געזאגט די following פסוק, אם יעלה לשמים שיאו וגומר, וראשו לעב יגיע, טאמער עס וועט ארויפגיין זיין גרויסקייט ביזן הימל, און זיין קאפ וועט אזוי ארויפגיין צו די וואלקענעס, כי געלע לו לנצח יאבד וגומר, רואיו יאמרו איו, אפילו א מענטש וואס איז מורא'דיג מצליח, יעלה לשמים שיאו, ער גייט ארויף און ארויף, eventually גייט ער פארלוירן ווערן פון די וועלט, יעדער איינער גייט זאגן ווי איז ער, און די פסוק לייגט נאך צו א שארפערע ווערטער, כי געלע לו, ס'איז א לשון פון ראיה, פון garbage, פון human waste, ס'איז א גאר א שוואכע זאך, א ביליגע זאך, א נידריגע זאך, א עקלדיגע זאך, די, עס בלייבט גארנישט איבער, און די בית החיים איז פול מיט מענטשן וואס האבן געמיינט זיי זענען irreplaceable, אלע חשוב'ע מענטשן, יעדער איינער איז פיין און טייער, but ס'בלייבט נישט קיין זכר. מר זוטרא חסידא, די גרויסע חסיד מר זוטרא כי הוו מכתפי ליה בשבתא דריגלא, ווען מ'איז געזעצן דארט און מ'האט אים געטראגן אויפן פלייצע ער זאל אדורכגיין די בית מדרש בשעת מ'האט געדרשנט די הלכות פון יום טוב, ס'איז דאך דא די שלושים יום קודם החג זאגט די גמרא אין מגילה דארף מען דרשנ'ען, so מר זוטרא איז שוין געווען א עלטערע איד ער האט נישט געקענט אזוי גיין אזוי שנעל ער האט נישט געוואלט די עולם זאל דארפן שטיין און מאכן פלאץ און אים ס'וועט נעמען צייט, האבן זיינע עבדים אים געטראגן אויפן פלייצע. so מ'האט אים אזוי געטראגן, די עולם איז געזעצן, אמר האט ער געזאגט, אמר הכי כי לא לעולם חוסן ואם נזר לדור ודור, אפילו א מענטש איז א חוסן, א עושר, זאל ער זיך נישט פארלאזן אויף דעם ווייל ס'בלייבט נישט אויף אייביג, און אפילו אויב א מענטש האט א נזר, א קרוין, זאל ער וויסן ס'בלייבט נישט אויף אלע דורות, eventually גייט עס אוועק. דרש בר קפרא האט רב בר קפרא געדרשנט, מנא מילתא דאמרי רבנן, ווי וואס איז די מקור צו וואס חזל האבן געזאגט, הוו מתונים בדין, זיי careful, ווארט, be patient פאר דו גייסט ארויסגעבן דיין פסק דין, מאך זיכער דו פסק'נסט די ריכטיגע וועג, דכתיב ווייל שטייט אין פסוק ולא תעלה במעלות על מזבחי, און מ'זאל נישט ארויפלויפן אויף קיין steps צו די מזבח, וסמיך ליה לעבן דעם שטייט ואלה המשפטים צו לערנען די דיינים זאלן נישט גיין במעלות דאס הייסט מיט א פעסטקייט אזוי מען jump ט ארויף צוויי steps אויף אמאל מיט א שנעלקייט נאר וואס דען גיי פאר א ramp רואיגעהייט מאך זיכער דו טראכסט עס גוט דורך זאלסט ארויסקומען מיט די ריכטיגע פסק. אמר רבי אלעזר, מנין לדיין שלא יפסע על ראשי עם קודש? וויאזוי ווייסט מען אז א דיין זאל נישט walk ן ווען ער גייט צו זיין פלאץ, די עולם איז שוין געזעצן אויף די floor אזוי ווי מ'פלעגט אמאל זיצן, און ווען ער walk ט אדורך, sorry, יא, עס איז פארלוירן געווארן. ווען מען walk ט אדורך זעהט עס אויס ווען יעדע איינער זיצט און ער מען טראגט אים אזוי איבער יעדע איינער ער שטייט זעהט אויס כאילו ער שטייט אויף יעדע איינער. so שנאמר ווייל שטייט אין פסוק לא תעלה במעלות על מזבחי וסמיך ליה און לעבן דעם שטייט ואלה המשפטים אז אפילו די דיינים אליינס זאלן אויך נישט ארויפגיין אויפן מזבח במעלות צו טאפן צו טאנצן on top פון אלע אנדערע סקעפ. שטייט אין פסוק ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, שטייט אשר תשים, לכאורה ווי קומט אריין תשים, וואס הייסט זאלסט לייגן פאר זיי די הלכות, אשר תלמדם מיבעי מיבעי ליה, ס'דארף זיין וואס דו גייסט לערנען פאר כלל ישראל, אמר רבי ירמי' ואיתימא רב חייא בר אבא אלו כלי הדיינין, דאס איז דער שטעקן, דער רצועה וואס מ'האט גענוצט צו enforce ן די הלכות, דאס איז א לשון פון שימה, ס'איז א זאך וואס מ'רוקט ארום, לייג עס אראפ אין בית דין מ'זאל עס זען. רבינא כי הוה נפיק לנינא, רבינא ווען ער איז געגאנגען צו פסק'נען אמר הכי האט אזוי געזאגט, אפיקו לי מאני חניתאי, נעמטס ארויס מיינע professional tools, מיינע ביזנעס כלים, וואס זענען די כלים? מקל ורצועה צו געבן מלקות, ושופרא, א שופר האט מען גענוצט ווען מען האט געלייגט א מענטש אין חרם, וסנדלא איז דאס געווען א שיך פאר חליצה, און רבי סטעוואנסקי האט נאכגעזאגט פון די בית דין אין בני ברק, זיי האבן געזאגט ס'איז זייער א common זאך, ס'דא דריי פיר מאל א חודש רחמנא ליצלן חליצות, so ס'מאכט זיך אדער ביי גאר יונגע couples, וואס רחמנא ליצלן איינער ווי יעצט ביי די מלחמה איז דא נעבעך אסאך ווען איינער ווערט געהארגעט און אן קיין קינדער, אדער ביי עלטערע couples second marriages, טאמער די פרוי האט טאמער זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער פריער איז שייך ס'זאל זיין חליצה, כ'דענק אין באבוב איז געווען א עלטערע איד כמעט הונדרעט יאר אלט האט געמאכט חליצה פאר זיין baby ברודער וואס איז אוועק פון עטליכע אכציג אן קיין אן קיין קינדער. ס'שטייט אין די תורה ואצוה את שופטיכם בעת ההיא, אמר רבי יוחנן כנגד מקל ורצועה תהא זריז, די לשון צוואה איז א אזוי ווי א לשון פון פון גיין מיט א שנעלקייט מיט א לעבעדיגקייט, דאס הייסט ואצוה, וואס גייט דיך צואיילן? צו נוצן די שטעקן און די רצועה אז די שופטים זאלן עס האבן דארטן גרייט מטיל אימה צו זיין אויפן ציבור, אבער לשם שמים they should be careful, זאלן עס נאר נוצן, זאל עס נישט נוצן מער ווי מען דארף, עס זאל טאקע דערשרעקן, מען זאל פאלגן די הלכות אבער נישט מער ווי ס'דארף זיין. שטייט אין פסוק שמוע בין אחיכם ושפטתם. אמר רבי חנינא, אזהרה לבית דין, ס'איז א ווארענונג פאר די בית דין שלא ישמע דברי בעל דין קודם שיבוא בעל דין חברו, מ'טאר נישט אויסהערן איין בעל דין פאר די צווייטע איז דארט, דאס הייסט שמוע בין אחיכם, ווען ביידע זענען דארט, נישט איינער פאר זיך אן די צווייטע, פארוואס? ווייל א חכם האט שוין געזאגט there is no second chance for first impression, און דו הערסט אויס איין צד פאר דו גייסט אויסהערן די צווייטע צד, you gonna hear already what that side, you gonna hear that side much clearer ווי די צווייטע, די צווייטע האט נישט קיין chance. ואזהרה לבעל דין שלא יטעין דבריו לדיין, קודם שיבוא בעל דין חברו. so די איסור איז נישט נאר פון דיין, נאר די בעל דין אליינס זאל אויך נישט קומען צו די דיין זאגן זיין טענות, און נאכדעם רופן די בעל דין אים צו האבן די דין תורה, ווייל איינמאל האסט שוין געזאגט די דין תורה פאר די דיין, האסט נישט קיין רעכט צו גיין צו די דיין. קרי בי נמי דרש'נט אויך די פסוק שמע אן א ו', שמע בין אחיכם, in other words, צו לאזן הערן דיינע ווערטער נאר ווען ביידע זענען דארט, נישט ווען נאר איינער איז דא. רב כהנא אמר מהיכא איך לערן עס ארויס פון דא, שטייט אין פסוק מלא תשא שמע שוא, דרש'נט מען די דיין טאר נישט הערן שמע שוא, צו הערן איין בעל דין א לשון יחיד שמע, איינס, ווייל די צווייטע איז נישטא, דאס איז נישט ריכטיג דאס איז א שוא, ס'איז א שקר, און ממילא לערנט מען ארויס אויף די בעל דין אליינס, לא תשא לא תשיא שמע שוא, זאלסט נישט זאגן פארן דיין נאר טאמער די צווייטע בעל דין איז דא. שטייט ווייטער אין פסוק ושפטתם צדק אמר ריש לקיש צדק את הדין, בארעכטיג די דין אין דיין הארץ ואחר כך הטחהו, in other words, קוק עס גוט איבער, מאך זיכער די פסק'נסט ריכטיג, נאר נאכדעם זאלסטו ארויסגעבן די פסק און זאגן דו ביסט חייב, דו ביסט פטור. שטייט ווייטער אין פסוק בין איש ובין אחיו, אמר רב יהודה אפילו בין בית לעליה, דאס הייסט ס'דא צוויי ברודערס, די טאטע האט איבערגעלאזט די first floor און די second floor, זאל מען נישט זאגן אה דו נעמסט איין floor דו נעמסט די צווייטע floor, וואס איז א חילוק איינס איז ווערט אביסעלע מער, ניין, קוק אן וויפיל איז די value פון די ערשטע floor, וויפיל איז די value פון די צווייטע floor, און whichever one is worth more, זאל די צווייטע דארפן צוצאלן, so דאס איז די בין איש ובין אחיו, לגבי א חלוקה פון צוויי ברידערס לגבי די ירושה זאל די דיין אויך מאכן זיכער ס'זאל זיין ממש בצדק. ובין גרו, פשוט לערנט מען אז ס'מיינט א גר. אמר רב יהודה, אפילו בין תנור לכיריים, צוויי ברידערס ווייטער וואס צוטיילן זיך אין צוויי אויווענעס, א תנור וכיריים ס'איז different sizes, so זאל מען אויך זאגן אפשר דו האסט א אויוון וואס גייט דיך אן, ניין ס'איז דא different values, זאל מען אפשאצן יעדע איינער זאל באקומען א fair share, און דער וואס באקומט מער זאל צוצאלן, on that note have a wonderful evening and thank you for listening.